Kasiamade, Kasiamade, Viwoleo. Kasiamade, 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 Viwoleo. Kasiamade. Wo katã le kplɔti le yɔwò. O kasi, kasi luʋɔ ɖe. Gbɔgbɔ kɔkɔe ɖiva, ɖiva mia dome. O kasi, kasi ama ɖe. Wo katã le kplɔti le yɔwò. O kasi, kasi luʋɔ ɖe. Gbɔgbɔ kɔkɔe ɖiva, ɖiva mia dome. O kasi, kasi ama ɖe. Kasiamade, Kasi ama ɖe. Kasiamade, Kasi ama ɖe. Viwoleo. Wole yɔwò. Kasiamade, Kasiamade, Kasi ama ɖe. Kasiamade, Kasi ama ɖe. Viwoleo. Oh. Kasiamade, Towa sioda. Eye nade. Towa sioda. Eye nade. Beto Yesu. Boye nublani, Oh, kasi, kasi amade. Towa sioda. Eye nade. Towa sioda. Eye nade. Beto Yesu. Boye nublani, Oh, kasi, kasi amade. Yodo, yodo amade, Oh, tuka, tuka amade. Gbagbe, gbagbe amade. Oh, kasi, kasi amade. Yodo, yodo amade, Oh, tuka, tuka amade. Gbagbe, gbagbe amade. Oh, kasi, kasi amade. Bonjour chers auditeurs. Míedo ŋdi na nɔvi lɔlɔ̃tɔ siwo le to dzi. C'est un plaisir pour nous de vous contacter ce matin, Enye dzidzɔ gã aɖe na mí bena míanɔ kpli mi le ŋdi ya. Ce soir ou cette nuit, dépendamment de là où vous vous trouvez. E ŋdi na ame ɖewo, ŋdɔ na ame ɖewo, wòtrɔ na ame ɖewo, esɔ kple afi si ame sia ame le. Et nous sommes en train de vous apporter les salutations de notre Seigneur Jésus. Eye míetsɔ aƒetɔ ƒe gbedoname va na mi. Vous avez au micro l'apôtre Hobia Manani. Eye ame si ƒe ŋkɔ sem miele le mɔa nu la, woyɔnɛ be apostolo Hobiam Anani. Et son interprète qui est en même temps sa femme, la servante de Dieu, la prophétesse Valérie. Eye ame si ne nɔ gbegɔm ɖem nea, woyɔnɛ be prophétesse Hobiam Valérie si ganyi apôtre Hobiam be srɔ̃ zi ɖeka. Donc, nous sommes très heureux que vous êtes en train de nous suivre. Eye dzi dzɔ mí ŋutɔ elabe miele ɖo to mí. Mais bien aimés, nous vous apportons une bonne nouvelle en ce moment. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ, míetsɔ nya nyui ɖe va na mi le ɣeyiɣi ya me. Partout où vous vous trouvez, accordez-nous un petit temps. Afi sia afi si ne lea la, tsɔ ɣeyiɣi vi aɖe na mí be Et je nàse crois míaƒe que vous gbe. N'allez jamais regretter ce moment que vous allez passer avec nous et avec le Seigneur. Eye meka ɖe dzi bena eya mi ma da ƒu le mo bena miaɖo to mi le ɣeyiɣia me. Nous sommes au Togo, Mi le Togo, nous sommes à Lomé mi le Lome. Et nous sommes de l'église Fontaine de Zoé. Míetso tsɔtsi si woda ŋkɔ ɖe dzi be Fontaine de Zoé. Ke ye nyi Esi nye agbe be pɔmpi alo agbe be tɔʋu. Alléluia. Amen. Donc nous sommes en train de vous apporter une bonne nouvelle. Míetsɔ nya nyui ɖe va na mi. Et c'est la bonne nouvelle de notre Seigneur Jésus-Christ. Eye nya nyui ya enyi Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe nya nyui. Vous savez, plusieurs se demandent à quoi bon adorer Dieu. Ame geɖe wole nya biam wo ɖokui le yi mamlɛtɔ ya me bena ɖe eganyo bena woasubɔ Yesua. Plusieurs s'interrogent sur l'importance de ce Dieu-là dans la vie de l'homme. Ame geɖewo le biabiam se Yesu Kristo ƒe vevienyenye le amegbetɔ ƒomevia ƒe agbe me. Oui, mais bien aimé, Nɔvi lɔlɔ̃tɔ, il est très important que l'homme adore Dieu. Ele veve ɖe be míasubɔ Mawu. Et c'est quelque chose où c'est dans cette logique ou dans cet ordre d'idée que nous serons dans cette journée. Eye le mɔ tata ya me le nya ya be ɖeɖefia me ye míela nɔ le gbe be ŋkekea me. Ok, mais bien aimé, prions. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ, mina míado gbe ɖa. Seigneur notre Dieu, nous te bénissons pour ce moment précieux. Aƒetɔ, míeda akpe nɔ ɖe yi tɔxɛ ke le na mía Nous ta. Ne sommes que des instruments. Enudɔwɔnu koe míenye le asiwò me. Toi, viens parler à ton peuple. Wò ya va na va ƒo nu ƒo na wò Viens donner dukɔ. Espoir à quelqu'un. Va na mɔkpɔkpɔ ame ɖe. Viens donner assurance à quelqu'un. Va na dzideƒo ame ɖe kple Oui, il kakaɖedzi. Vaut encore la peine de vivre. Ehiã be ame ne ganɔ agbe. Oui, la vie vaut encore. Ehiã be míaganɔ agbe. Seigneur Jésus, Aƒetɔ Yesu. Merci parce que tu es là. Míeda akpe elabe le va xoxo. Au nom de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Alors, mes bien-aimés, Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. Comme je l'ai dit tout à l'heure, Abe ale si megblɔe va yi la. Nous sommes en train de vous apporter une très bonne Mi nouvelle. va be míahe nya nyui ɖe va na mi. Et cette très bonne nouvelle, c'est la nouvelle de Jésus. Eye nya nyui ya enyi Yesu Kristo ƒe Que nya nous nyui. Allons voir dans le livre de Jean, Eye míaxlẽ le Yohanes ƒe agbalẽ me. Le chapitre 11, Kpukpui ame wuiɖeke, eta ame wuiɖeke. Et à partir du premier verset. Míaxlẽ kpukpui eta ame wuiɖeke tso xexlẽme gbã. Il y avait un homme malade, Eye ame aɖe lé dɔ, ŋutsu aɖe lé dɔ. Lazare de Béthanie, Woyɔnɛ be Lazaro tso Betani. Village de Marie et de Marthe, sa sœur. Etso Maria kple Marta ƒe du me. C'était cette Marie qui oignit de parfum le Seigneur Eye Maria ya ye kɔ ami ʋeʋẽ ɖe Yesu Kristo ƒe afɔ dzi. Et qui lui essuya les pieds avec ses cheveux. Ye wòtsɔ eƒe ɖa tutu yeƒe afɔwo gɔme. Et c'était son frère Lazare qui était malade. Eye nɔvia si woyɔna be Lazaro la eye le dɔ lém. Les sœurs envoyèrent dire à Jésus, Eye nɔvi yawo, nɔvinyɔnu ve yawo wodo ame be woayɔ Yesu Kristo na yewo. Seigneur, voici celui que tu aimes est malade. Yesu Aƒetɔ, ame si ke ne lɔ̃na la edze dɔ. Après avoir entendu cela, Esi wose nya ya la, Jésus dit, Yesu gblɔ be, cette maladie n'est point à la mort, be dɔléle ya ɖe menye ku be dɔléle wònye mais o. Elle est pour la gloire de Dieu, Vɔa eva na Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Afin que le Fils de Dieu soit glorifié par Bena elle. woakɔ Mawu ƒe ŋkɔti to eya ma me. Or, Jésus aimait Marthe et sa sœur et Lazare. Eya Yesu Kristo elɔ̃na Maria kple Marta kple Lazaro siaa. Lors donc qu'il lui apprit que Lazare était malade, Esi wòkpɔ be Lazaro dze dɔ la, il resta 2 jours encore dans le lieu où il était. Eganɔ afi si wole la ŋkeke ve sɔŋ. Et il dit ensuite aux disciples, Eye wògblɔ na nusrɔ̃lawo be, retournons en Galilée, en Judée. Mina míayi Yudea. Les disciples lui dirent, Disciple nusrɔ̃lawo gblɔ nɛ bena, Rabbi, Aƒetɔ, les Juifs tout récemment cherchaient à te lapider. Míetɔ nya be yi ʋe aɖewo ke ya Yudatɔwo di be yeaƒu kpe o. Et tu retournes en Judée? Ye le gale yi Yudea kea? Jésus répondit, Yesu ɖo ŋu be, n'y a-t-il pas 12 heures au jour? E menye ŋkeke ame wuieve gaƒoƒo 12 ame heures. Wuieve ye le ŋkeke me Si oa? Quelqu'un marche pendant le jour, Ne ame ɖe le zɔzɔm le ŋkeke me la, il ne bronche point, make nu o. Parce qu'il voit la lumière. de ce monde. Elabena ele xixe sia me ƒe kekeli kpɔm. Mais si quelqu'un marche pendant la nuit, Vɔ ne ame ɖe le zɔzɔm le blukɔ me la, il bronche. Ela nɔ xa nu. Parce que la lumière n'est point en Elabe lui. Kekeli mele eme o. Après ces paroles, Eye wogblɔ nya yawo la, il leur dit, egblɔ na wo be, Lazare, notre ami, dort. Be Lazaro mía xɔlɔ̃ la le alɔ̃ Mais je dɔm. Vais le réveiller. Ke mayi afɔe ɖe tsitre. Alléluia. Amen. Les disciples lui dirent, Eye nusrɔ̃lawo gblɔ nɛ be, Seigneur, s'il dort, il sera guéri. Aƒetɔ nenye be alɔ̃ dɔm wole vavã la ke akpɔ hayahaya. Jésus avait parlé de sa mort, mais il crut qu'il parlait de l'assoupissement du sommeil. Yesu ya nɔ nu ƒom ku ɖe eƒe kuku ŋuti vɔ wo ya la wobu be alɔ̃ ko dɔm wole. Alors Jésus leur dit ouvertement, Lazare est mort. Eye Yesu gblɔ na wo kɔte bena Lazaro ku. Et à cause de vous, Eye le miawo ta la, afin que vous croyiez, bena miaxɔ ase la, je me réjouis de ce que je n'étais pas là. Eye mekpɔ dzidzɔ ŋutɔ bena esi Lazaro le dɔ lém la nyemenɔ teƒe ma Mais o. allons vers lui. Vɔa mina ne míayi egbɔ. Ok, nous allons sauter Mía míatso nuxexlẽa ta kɔ yi. Míatso et ta yi. Nous allons arriver au verset 20. Eye míayi kpukpui blaevelia dzi. Lorsque Marthe apprit que Jésus arrivait, Eye Marta se bena Yesu le vavam elle la, alla au-devant de lui, tandis que Marie se tenait assise à la maison. A edze mɔ be yeayi ɖakpee eye Maria ya le aƒe me. Marthe dit à Jésus, Marta gblɔ na aƒetɔ la bena, Seigneur, si tu eusses été ici, mon frère ne serait pas mort. Nenye be ɖe le afi sia la, anye ne nɔvinye maku o. Maintenant même, je crois que tout ce que tu demanderas à Dieu, Dieu te l'accordera. Vɔa le ɣeyiɣi sia me tutu la, menya be nu sia nu si nàbiɔ aƒetɔ la awɔe. Jésus lui dit, Yesu gblɔ nɛ be, ton frère ressuscitera. Alléluia. Nɔviwò la agafɔ ɖe tsitre. Et Marthe lui dit, je sais, je lui répondit Marthe, qu'il ressuscita à la résurrection au dernier jour. Ɛ menya be afɔ vɔa e fɔfɔ ge le amewo be tsitretsitsi be ŋkeke dzi. Jésus lui dit, Yesu gblɔ nɛ be, je suis la résurrection et la vie. Enye nye tsitretsitsi la kple Celui agbe qui la. Croit en moi vivra, quand même il serait mort. Ame si axɔ dzinye se la anɔ agbe ke a maku o ke boŋ anɔ agbe. Et quiconque vit et croit en moi ne mourra jamais. Crois-tu cela? Eye ame si ke le agbe vɔ ye wòxɔ dzinye se la mele kuku ge akpɔ o. Elle lui dit, oui Seigneur, je crois que tu es le Christ, le Fils de Dieu, qui devait venir dans le monde. Eye Marta to nɛ be ɛ meka ɖe dzi be wòe nye Mawu gbagbe la be vi ame si ke ava xixea me. Donc au finish, nous allons descendre au verset 34. Ne míagayi edzi la míagbo ta agayi kpukpui 34 Jésus lui dit, où l'avez-vous mis? Yesu be afi ka mi tsɔe da ɖo? Seigneur, lui répondit-il, viens et vois. Eye Marta to nɛ be aƒetɔ va na va kpɔ. Jésus pleura. Yesu fa avi. Et quand ils sont arrivés au cimetière, Eye wova yɔdoa le yɔdoa verset to la. 39 dit, Jésus dit, ôtez la pierre. Kpukpui 39 gblɔ bena Yesu gblɔ bena mi ɖe kpe la ɖa. Marthe, la sœur du mort, lui dit, Seigneur, il sent déjà, car il y a 4 jours qu'il est là. Eye Marta gblɔ nɛ be o aƒetɔ ele ʋeʋẽ me elabe ewɔ ŋkeke ene sɔŋ le teƒe ma. Jésus lui dit, ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Yesu Dieu? Gblɔ nɛ be ɖe nye megblɔ nɔ be ne xɔe se la akpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔewo mahã. Et ils ôtèrent la pierre. Eye woɖe kpe la ɖa. Et Jésus cria au verset 43. Eye Yesu do ɣli le kpukpui 44 me be. Lazare, sors! Lazaro lee do go. Et le mort sortit, les pieds, les mains liés de bandes. Eye ame kuku la do go tso yɔdo la me eye eƒe asi kple afɔwo le babla. Le visage enveloppé d'un linge. Eye wotsɔ enu bla ŋkume nɛ. Et Jésus leur dit, déliez-le et laissez-le Eye aller. Yesu gblɔ bena mi tui eye mina ne wòayi. Oui, chers auditeurs, Eye nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. C'est une bonne nouvelle nous vous apportons ce Enya matin. nyuie míetsɔ va na mi le ŋdi ya. Oui, Jésus peut renverser la situation. Yesu ate trɔ nɔnɔmea. Oui, Jésus peut encore renverser la situation. Yesu agate ma trɔ nɔnɔmea. C'est le titre ou le thème du message que nous vous apportons ce matin. Etanya na míabe enya nyui ke mi he va ye ma. Il y a des choses qui arrivent dans la vie qui dépassent la capacité et l'entendement des hommes. Enu ɖewo. va dzɔna na amegbetɔ ƒomea dzi le agbemea ewu na amegbetɔ ƒe gbɔgblɔ nu. Je vais m'adresser à un frère chrétien qui m'écoute tout à l'heure. Metie ma ƒo nu na nɔvi kristotɔ ɖe si le to Il arrive qu'on se demande pourquoi moi j'adore le Seigneur et ceci peut m'arriver. Eye mi biɔna biabia geɖewo mía ɖokuiwo bena ne nu ka ŋuti mele Mawu subɔm eye siawo le dzinye vam. Il y a beaucoup de réalités qui nous échappent. Enudzɔdzɔ geɖewo la wogbɔ míaƒe susu do. Parce que ici, on parle de Lazare. Eye teƒe ya wonɔ nu ƒom ku ɖe Lazaro. Lazare signifie El Hazar, ça veut dire l'Éternel a secouru. Eye Lazaro gɔme nyi El Azar egɔme nyi bena Aƒetɔ ɖe mí. L'Éternel a secouru. Aƒetɔ ɖe mí. Comment l'Éternel a secouru un malade jusqu'à mourir? Eye ɖeke Aƒetɔ la te xɔ na ame ɖe alo aɖe amea vɔ ye amea la gadze va ku. Oui, un frère, une soeur serait en train de se poser cette question. Nɔvi lɔlɔtɔ ɖe nɔna nya biɔm eɖokui. Comment je suis en train d'adorer Dieu? J'appartiens à Dieu. Ɖeke mele Mawu subɔm eye menyi Mawu ƒe vi vɔ Je ye suis miawo le chrétien dzɔ ɖe depuis des années. Kristotɔe menye ƒe geɖewoe Je yawo. jeûne, je veille, je fais ceci et cela. Metsina nu dɔna, metona zã, medona gbe Comment ɖa. se fait-il que ceci-là peut encore m'arriver? Nu ka ŋuti nu ya la gate dzɔ ɖe dzinye? Oui, El Hazar est malade. El Azar egɔme nyi be Yesu ɖe mía eva dze dɔ. Ça veut dire que bien que tu sois chrétien, il y a des épreuves, il y a des moments qui peuvent arriver dans ta vie. Egɔme kokokoe nyi bena ne le gbanyi kristotɔ tsã ɖe eyiyi sesẽwo numetoto be yiyiwo dodokpɔ be yiyiwo va na Étant ame va donné que nous sommes ici sur terre, eye wònyi be mi gakpɔtɔ le anyigba dzi kokoko. Il y a des réalités qui peuvent nous arriver. Enu ɖewo le ke la dzɔ ɖe mía dzi. Mais dans cette émission, l'heure de la domination, Vɔ le eyiyi ya ke míeda ŋkɔ ɖe dzi bena agbonyenye be eyiyi ya. Nous sommes là pour t'apprendre que Dieu peut encore renverser la situation. Míedi be míafia nu o na se gɔme bena Aƒetɔ la gate trɔ nɔnɔmea. Donc ne te pose plus trop de questions. Be megabiɔ nya geɖe ɖokuiwò Pourquoi azɔ. moi? Pourquoi moi? Nu ka Pourquoi ti moi? nye? Nu ka ti nye? Nu ka Je ti suis en nye? train d'adorer. Pourquoi ceci peut Mele m'arriver? subɔ Mawu nu ka ti nu ya la gate dzɔ ɖe dzinye? Je vais à l'église, je donne la dîme, je sponsorise les programmes d'évangélisation. J'assiste les démunis. Comment se fait-il que je vis encore cette situation? Mon bien-aimé, ma bien-aimée, El Hazar a subi un coup. C'est-à-dire le Fils de Dieu, l'Éternel a secouru, a subi un coup. Bien-aimé, ce matin, j'aimerais te dire que c'est une partie de l'histoire. C'est un passage dans ton histoire. Ce que tu es en train de vivre actuellement n'est qu'un passage de ton histoire. Il y a une bonne partie qui arrive bientôt. Oui, vous savez, quand tu n'es jamais malade, c'est bon. Mais quand tu es malade et que tu as eu la touche de Dieu, tu comprendras que ah, Dieu est avec moi réellement. Quand tu n'as jamais expérimenté les ténèbres, tu ne sauras pas apprécier la valeur de la lumière. Quelqu'un disait, je me plaignais de n'avoir pas de pieds, de n'avoir pas de chaussures, jusqu'au jour où j'ai rencontré quelqu'un qui n'a même pas de pieds. Tsã ɖe ke ye afɔkpa mele si o ayi xana nu be afɔkpa mele si o vɔ azã ke ye ŋkeke ke ye va do go ame ɖe ke ye afɔ mele si tsa va te do afɔkpa oa funu me ye se gɔme bena Mawu wɔ nu gã ɖe na ye. Alléluia. Amen. Donc je suis en train de dire où nous sommes venus de la part du Seigneur pour encourager quelqu'un qui traverse un moment. Míawo ɖe Aƒetɔ ƒe amedɔdɔ míenye le ŋdi ya bena míado ŋusẽ ame ɖe ke le to ɣeyiɣi sesẽwo me. Oui, tu traverses un moment. Menya be le le to ɣeyiɣi sesẽwo Mais me. c'est juste un passage, bien Vɔa aimé. ɖe ŋutinyawo ƒe akpa ɖe koe emɔ zɔzɔ be nyi nu. Ce n'est pas une destination. Menyi fi ma ye woɖo be nàtie wɔ. Mais c'est un passage, c'est une transition. Emɔ zɔzɔ ye. Lazare était malade. Lazaro edze dɔ. Comprenez encore ceci. Mi se esia gɔme. Lazare qui veut dire l'Éternel a secouru, Lazaro gɔme nyi be Aƒetɔ ɖe mí. Vivait à Béthanie. Enɔ Betania. Et Béthanie signifie la maison de l'affligé. Eye Betania egɔme nyi bena xaxa be du, xaxa be aƒe. La maison de l'affligé, c'est la personne qui est coincée, qui a des soucis, qui a des problèmes, qui est affligée. Betania gɔme nyi be xaxa be aƒe eli nye ame ɖe teƒe ɖe ke ye ame kewo ɖo xaxa me wonɔna teƒe Comment ma. on peut se dire que quelqu'un que Dieu a secouru habite dans la maison de l'affligé? Ɖeke wola gblɔ be Yehowa ɖe ame ɖe vɔ ye amea la ganɔ xaxa be aƒe me. Oui, mais bien aimé, nous sommes là ce matin pour vous donner cet espoir-là. Mi va ŋdi ke ya bena míana wò mɔkpɔkpɔ Que ya. tu vis dans ce monde, tu vis dans la maison de l'affligé. Be le xixe ya kpata ɖe enyi xaxa be aƒe. Parce que le diable qui est responsable du gouvernement de ce monde cherchera, fera tout pour t'affliger. Egɔme nyi bena ɖe Satana ke nyi exixe ya ba aƒetɔa ela to mɔ sia mɔ dzi be yeahe xaxa va gbe me. Mais la bonne nouvelle que nous apportons, c'est qu'au-delà de ces manigances, ces manipulations du diable, il y a le roi des rois, sa majesté Jésus, qui a son mot à dire dans ton histoire. Ye me di va ŋdi ke ma to nɔ bena ɖe to eyawo kpata míabe abosam be xaxa be fukpekpe dodo na me be ŋɔdzi dodo na me yɔ be ŋgbedomea ɖe ame ɖe le ke yɔ nye be fiawo di fia aƒetɔ di aƒetɔ eke ye le ɖu fia eye la ɖe ɖokui fia. Donc la bonne nouvelle que Jésus, notre Seigneur, nous envoie te dire, c'est que ta situation peut être encore renversée. Enyi nyanyui ke aƒetɔ dɔ mi míato nɔ le ŋdi ke anyi bena wo nɔnɔmea agate Donc trɔ. Lazare habitait dans la maison de l'affligé. Lazaro la ele teƒe ko yɔna bena xaxa ƒe Et la aƒe. Bible dit ça n'a pas duré, Lazare est malade. Eye Biblia bena ɖe xaxa ƒe aƒe ya me nɔnɔmea be dzidzo kɔa Lazaro va dze dɔ. Les sœurs Marthe et Marie se sont démêlées, ont fait tout leur possible, tout ce qui est en leur pouvoir pour sauver leur frère. Maria kple Marta wowɔ woabe sia sia wowɔ nu sia nu ko woate woabe ŋutete bena yewoana be yewo nɔvia ne haya. Ils ont appelé les médecins, Woyɔ dɔkitawo. ils ont appelé les herboristes, Woyɔ ils ont gbedalawo. appelé tous ceux qui ont la compétence dans ce domaine pour faire Woyɔ quelque ame chose. kewo nya nu ku ɖe gbedada be nyawo ŋutia be woaxɔ yewo nɔvia ɖe agbe vɔa eglo. Mais tous ces efforts se sont révélés inefficaces. Woabe nu yawo wɔwɔ woabe fukpekpe woabe dagbadagba yawo katã va kpɔe bena mate wɔ naɖeke o. Peut-être que les efforts que tu es en train de faire maintenant pour sauver ta situation ou changer la situation se révèlent inefficaces. Tamenyawo ɖe nu sia nu ke le le wɔ le gaƒoƒo ya me bena yeatsɔ dogo le nɔnɔme ke me ye lea le kpɔ be nu sia nua ɖeke mele wɔ dɔ. Peut-être tu vis un problème conjugal. Tamenyawo srɔ̃ɖeƒe be nyawoe. Peut-être tu vis un problème, une situation de maladie. Alo dɔléle be ɣeyiɣi ɖe me le le to. Peut-être tu es en train de traverser un moment de chômage. Tame edɔ ma kpɔ wɔ be ɣeyiɣiwo me le le Peut-être tu to. es en train de vivre la délinquance de tes enfants. Alo le kpɔ be ɖeviwo dze aglã kekem. Ou tu es en train de vivre la rébellion des jeunes tout autour de toi. Le kpɔ be yeƒe vi sɔhɛwo katã woatsɔ katã wodzo dze aglã. Ou tu es en train de voir que ta destinée est en train de s'assombrir. Vɔ le kpɔ be yeƒe tɔmea ɖe me le do vivitie Tu te wa. poses la question, est-ce qu'il y a encore un espoir pour moi? Le biɔ ɖokuiwò si bena ɖevi ke ye va ɖo na gbea fifia ɖe ye tsã ɖe mɔ Et certains même sont déjà en train de penser au suicide. Eya ame ɖewo le bu me be ne ɖe yedzo ku boŋ aɖe menyɔ na ye sɔ Ou quelqu'un est en train de démissionner du combat de la vie. Ya ame ɖe ya ŋutɔ tsã ele ɖe ye be ye be yia le aʋa ye be aʋawɔwɔ Parce ya qu'il mea. est fatigué. E le gbɔ ɖe me le be yaxɔ gbɔ Il ɖe ne me. sait plus ce qu'il va faire. Meganya nu ke la Il wɔ. est fatigué. Enu ti kɔ na o. Même la bonne nouvelle, Vɔ nyanyuie nyi bena. c'est que Jésus peut encore renverser la Ye nyi situation. bena Yesu la gate trɔ nɔnɔmea. Écoute-nous, bien-aimés. Se míaƒe gbe. La Bible dit que Marie et Marthe ont envoyé un messager à Jésus. Ye Biblia na mi nya bena Maria kple Marta la wodɔ amedɔdɔ ɖo ɖa Yesu C'est là où nous sommes en train de vouloir encourager un frère, une soeur. Eye teƒe ma ye mi le di be míado ŋusẽ nɔvi lɔlɔ̃tɔwo Peut-être tu as kple prié. le do gbe ɖa. Parce que Marie et Marthe ont envoyé un message à Jésus. Eyi Maria kple Marta ɖe wowɔ amedɔdɔ Ça veut dire ils ont prié. Yesu egɔme nyi bena wodo gbe ɖa. Ils ont prié. Wodo gbe ɖa. Ils ont dit la situation à Jésus. Wogblɔ nu ke le dzɔ ɖe woa Ils dzia ont na exposé Yesu. le problème à Jésus. Woɖe kuxia gɔme na Yesu. Mais la situation n'a pas changé. Vɔ tɔtrɔ ɖeke meva o. Peut-être la situation n'a pas changé pour toi depuis que tu es en Ewo train ta de ɖe prier. kaka gake me le le wɔ le do ame ɖo ɖa Yesu le le do gbe ɖa le gblɔ nya le ɖe nyawo le ɖe kuxiwo me na Yesua ɖe ɖewo ŋuti ɖeke mekpɔ va ku gbe o. Bien-aimé, Nɔvi lɔlɔ. Lɔlɔtɔ. Je vais te dire ce matin Medi ma to nɔ di ya bena. que ce n'est pas la destination, Menyi eteƒe etaɖoƒea ye mais o. c'est un passage. Ee ee numetoto Je ye. vais t'appeler à la retenue. Medi ma yɔ bena de na Je gbɔ vais ɖe me. t'appeler au calme ce Medi matin. be na gbɔ ɖe me fuu. Parce que notre Jésus n'est jamais en retard. Míabe Yesu ame tina megbe gbe. Pour un frère qui est dans la foi, qui croit déjà en Jésus, Ee nɔvi ŋutsu ɖe ke le ye Kristo ame vɔ ye le une xɔ Yesu sœur dzi qui a déjà cru en Jésus, se. Nɔvi nyɔnu ɖe ke xɔ Yesu dzi se vɔ. notre Jésus n'est jamais en retard. Míabe Yesu ame tina megbe. Pour quelqu'un qui ne croit pas encore en Jésus, Ame ɖe ke mekpɔ xɔ Yesu dzi se oa. qui a entendu parler de Jésus mais n'a pas fait une décision de vivre réellement une Wia le relation se avec lui. Yesu Kristo be ŋkɔ vɔ ame kpɔ tsatsia bena ɖe yadze Yesu ayo. Je veux te dire que Jésus vient pour renverser la situation. Medi ma to nɔ be Yesu le mɔdzi gbɔna be yava trɔ. Et très nɔnɔmea. bientôt, nous allons prier pour toi. Eye le yi ƒe ɖewo megbe dome fifia míado gbe Tu ɖa ɖe verras la touche de Jésus. La kpɔ Mawu be asi kaka. Tu verras le miracle de Dieu. La kpɔ Mawu be asi kaka. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Donc après que les sœurs ont entendu, Eke ont attendu, e Maria kple Marta wonɔ te kpɔ Yesu eteƒe didia. le frère Lazare est mort. Ye wa Lazaro dzo va ku. Ah, quelqu'un va dire le pire est arrivé. Ame ɖe la va gblɔ be awo be gbegblẽtɔ adzɔ. Comme quelqu'un dira en éwé gãtɔ adzɔ vɔ. Ame ɖe la gblɔ le míabe eh, dialecte me bena le grand est arrivé. Bien, bien aimé. Nɔvi lɔlɔtɔ. Non, avec Jésus, Kple Yesua. il y a toujours de l'espoir. Le kple Yesua mɔkpɔkpɔ Il y nana a anyi. toujours un chemin qui se fraye. Eya mɔtata la nɔ anyi kokoko. Avec Jésus, ce n'est pas possible. Tu ne peux pas chavirer, bien aimé. Aklo wa ma nyrɔ gbe ɖe. Même s'il semble que tout chavire, tout sombre autour de toi, Ne va ze bena ɖe aklo wa eɖo ti kekekeke et vɔ. qu'il n'y a plus d'espoir, Eye asi le ƒe ɖeke megale asi o. Jésus, Jésus, Jésus apporte toujours de l'espoir. Medi be ma ɖo kpe dzi nɔ be Yesu, Yesu, Yesu enana Ton mɔkpɔkpɔ. mari ne mourra pas, ta femme ne mourra pas. Esrɔ̃ ma ku o, eviwo ma ku. Ta destinée ne s'assombrira pas. Wo tɔmea ɖe ma do viviti Je o. veux te dire ce matin qu'au-delà des nuages, le soleil continue pas à briller. Medi ma to nɔ bena ɖe le alilikpowo be ŋgbedomea ŋdɔkusu gaklẽna. Il y a des nuages très épaisses qui montrent que tout sombre, il y a de l'obscurité, il y a du noir. Alilikpowo ba gbododoa womenana bena ŋdɔkusu ma klẽ gbeɖegbeɖe o. Oui, je Ŋdɔkusua veux la te klẽ. dire que au-delà des nuages, le soleil continue pas Le à briller. alilikpowo be ŋgbedomea ɖe ŋdɔkusu gaklẽna. Au-delà de ta situation, Jésus est encore en chemin de Le wo venir. kuxia be ŋgbedomea Yesu le mɔdzi gbana. Jésus est resté. Yesu Kristo va nɔ anyi. Lazare était mort. Lazaro ku. On l'a enterré. Wova ɖi. Il a fait 4 jours. Ewɔ ŋkeke ame ene. Après cela, Le eya megbe Jésus domea, apparaît. Yesu va do. Oh, Oh, bien-aimé, Nɔvi si lɔlɔtɔ. c'était toi, ne nyi woe ɖe. qu'allais-tu dire? Ɖeke la gblɔ. Si c'était toi, Ne nyi woe ɖe. Jésus, comment tu as pu attendre jusqu'à maintenant avant de pointer ton nez? Yesu na anyi kaka gayame ke nua dzo gblẽ vɔa ke gbe le va doa. Oh, là, tu nous aimes vraiment. Ɖe ɖe le lɔ̃ míabe nya gbɔa. Or, on a dit déjà dans l'écriture que Jésus aimait Marie, Marthe et leur frère Lazare. Le nuxexlẽa mea míese bena Yesu Kristo lɔ̃na Maria kple Marta kple Lazaro. Bien-aimé, si tu aimes Jésus et que la situation n'a pas encore changé, ne désespère pas et ne sois même pas confus. Sois stable. La solution arrive à coup sûr. Nɔvi lɔlɔtɔ ne be le kpɔ ka ɖe dzi be lɔ̃na Yesu be nya gbɔ vɔ ye nɔnɔmea mekpɔ trɔ kaka ku gbɔwoa megatsaka le ɖokuiwo me o. Non, ne dis-toi pas que megaʋuƒo. ne te dis pas que mon âge avance, je ne sais pas. Non, toi tu es sous le temps, mais Dieu a le chrono. Tu as l'heure, mais Dieu a la montre dans ses mains. Megagblɔ be awo be ƒeawo dzo le yi mekpɔ ɖe srɔ̃ kaka ku gbɔ ye mekpɔ divi o awoe ya ɖe le le e e gaƒoƒoa be kpɔkplɔ te ye vɔa mawua eye le gaƒoɖokuia C'est ɖe asi. maintenant que la belle partie de ton histoire va commencer. Titi ye wò ŋutinya nyuitɔa dzadze gɔme Ça ya. fait 29 ans que nous enseignons la parole de Dieu. Eƒe 29 ya me le Mawu nya fiam. Et je n'ai jamais vu Jésus me tromper. Non. Eye nye mekpɔ Yesu blem kpɔ. Non, devant les défis que nous avons eu à traverser, Jésus est toujours arrivé à l'heure, à point nommé. Eye sese yiwo katã me mi to le Mawu nya gbɔgblɔ ya mea Yesu Kristo va do na gomi le yi nyuietɔa me. Et c'est ce que je veux te dire ce Eye matin. medi ma gblɔ nɔ le ŋdi ya. Jésus arrive. Yesu gbana. Bien-aimé, Jésus arrive. Nɔvi lɔlɔtɔ Yesu gbana. Jésus dit aux disciples, allons. Yesu. Yesu gblɔ na nusrɔ̃lawo be miva mi Nous yo. allons réveiller Lazare. Míava fɔ Lazaro. On dit s'il dort, non, il va se réveiller. Ebe ne ɖe be le alɔ dɔm nyawo nyawoa. Et Jésus leur dit maintenant, mes bien-aimés, Lazare est mort. Yesu Kristo to nɔ kɔte bena medze Allons. va to nyawo na mi be Lazaro eku ye. Mais je me réjouis parce que je n'étais pas là. Parce que cela vous permettra d'avoir une grande confiance en Dieu. Meda akpe na Mawu be nyemele ke ŋgbɛ Lazaro ku o bena ɖe ne va fɔa ɖe miagaka ɖe Mawu dzi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Peut-être que ta situation, tu dis que et c'est chaos, c'est chaotique. Tamenyɔ le le gblɔ le teƒe ma be wo be ya ye be nɔnɔme magate trɔ be nua gblẽ vɔ. Mais je veux te dire, Medze ma gblɔ nɔ be. avec Jésus, la situation peut être Kple renversée. Yesu Kristoa nɔnɔme la gate trɔ. Jésus est arrivé à Béthanie, Yesu Kristo va Betania. la maison de l'affligé, Eye yɔ be xaxa va et il a demandé à voir ye be dzi be yeakpɔ où on a mis Lazare. akpɔ teƒe ko da Lazaro ɖo. La soeur de Lazare lui dit, oh Seigneur, si tu avais été ici, Eh. mon frère ne serait pas mort. Eye Lazaro ma ta to nɛ bena ɖe aƒetɔ ne ɖe le le afi sia la nɔvinye ma ku. Ça veut dire que Lazare accusait Jésus, Marie ou Marthe accusait Jésus indirectement. Egɔme nyi be nɔvinyɔnu ve yawoa ɖe wole tsɔ nya ɖe Yesu ŋuti la C'est comme toi, bien-aimé, tu traverses des choses, tu dis, oh Seigneur, moi je crois en Jésus, pourquoi Dieu peut laisser cette situation, hein, comment, qu'est-ce que les gens du monde vont dire, comment les païens vont dire, comment les gens vont se demander si mon Dieu là est vivant. Mon frère, laisse ça, ton Dieu est vivant. Ma soeur, ton Dieu est vivant. Ele si gbe be ɖe ke Maria kple Marta wole gblɔ be ao Yesu nenyi be ɖe le va ɖe mía nɔvi ma te ma ke ku o wòtsã le le fi ya nu ke me le le to gaƒoƒo ya me le poser question le bu fɔ Yesu le diwo me bena Yesu ao ne ɖe ele le keŋ keŋ gbɔea Yesu Kristo le le se ŋkɔ nya ao medie ma to nɔ bena ɖe ŋlɔ be nɔnɔmea Seigneur eye nɔnɔmea la te Jésus, depuis trɔ que je suis en train de prier et mon mari m'a abandonné. Yesu ɖeke me le do gbe ɖa xoxoxo ya kpoa esrɔ̃nye la gba te ƒo te agba la dzo le gbɔnye la gblẽm da ɖia. Seigneur Jésus, depuis que moi je donne la dîme, mes offrandes, je soutiens les programmes de l'église, comment je suis sans boulot? On m'a encore compressé. Yesu Kristo kaka me le subɔ o ye me le na nu wolia le wɔ nuwo vɔ aɖeke wo kaka la gba te nyam le dɔ me. Oh Jésus, non, ma bien-aimée, mon bien-aimé, je veux te dire que la belle partie de ton histoire va commencer. Nɔvi lɔlɔtɔ nɔvi ee nɔvi ŋutsu nɔvi nyɔnu me ti ma to nɔ bena ɖe wò ŋutinya be nyuitɔa ye le dzadze gɔme. Nous voulons prier bientôt. Míedze míado gbe ɖa ye. Mais j'aimerais te dire ce matin Vɔ me ti ma to nɔ ŋdi ya bena. qu'avec Jésus, on n'est jamais en retard. Kple Yesu ma ti megbe gbeɖe gbeɖe o. Marthe et Marie accusaient Jésus. Maria kple Martha wa wole bu fɔ Si tu Yesu. avais été ici, notre Nenyi frère be ne ɖe le serait le pas fi mort. ya ɖe mía nɔvia ma ku o. Oh Seigneur. Oh Yesu. Comment tu sais comment les gens savent que nous sommes des amis, hein? Nkpe be nya ke ya o, Yesu. Awo ŋutɔ kpɔ ɖe ke ya amewo nya bena ɖe mi wolɔ̃na míaƒe nya gbɔ mi nyi xɔlɔ̃wo awo ŋukpe be nya ke nyi Quel ya. sujet de honte. Be ŋukpe be nya ke ya. Que vont dire les gens sur Ɖeka amewo nous? la te gblɔ so mía ŋuti Nous o. prenions nos repas pour préparer à Jésus. Mi sɔna míaƒe nuɖuɖuwo mi ɖana na Yesu. Nous dépensons nos finances pour accueillir royalement Mi Jésus. sɔna míaƒe gawo mi xɔna Yesu abe fiɔ Et nene. voilà qu'au moment où on a le plus besoin de Jésus, il nous lâche. Vɔ akpɔ gake me tututu mi hiã Yesua kpɔ ɖe ke be ɖe asi le mía ŋuti Notre la. unique frère qui est notre salut, auprès de qui les gens pouvaient nous donner de considération, à cause de lui, les gens peuvent nous considérer. Voilà, tu nous as lâchés, Awo Jésus. míaƒe Lazaro ɖeka ƒe ŋutsuvi ɖeka ƒe ke le mía dome ke nyi kpɔsi ya amewo kpɔna yewo vɔ̃na na mía ye ɖeka ƒe wa le ɖe asi kaka eku ke ŋgbɛ le Ma va dze. bien-aimé, mon bien-aimé, Nɔvi lɔlɔ̃tɔ ŋutsu kple nyɔnu. Jésus n'est pas en retard et ne sera jamais en retard dans ta vie. Yesu Kristo ma ti megbe o eye metina megbe. Je t'appelle à relever la tête. Medie ma yɔ be nafɔ ta yi dzi. Je t'appelle à relever la tête. Mele die ma yɔ yɔyɔ nɔ be nafɔ ta yi dzi. Abandonne la honte. Dasi ŋkpe dangbe. Abandonne les candidatons. Ebiɔ ŋgbanɔ gblɔ bena nu ka nya ka amewo la gblɔ. Abandonne tout ce que les gens peuvent Nu dire. sia nu ka amewo la gblɔ so ŋuti. Continue pas te focaliser sur Jésus. Wo ŋkuwo katã nenɔ Yesu dzi. Continue pas te concentrer sur Jésus. Wo ŋkuwo nenɔ Yesu dzi. Ça fait 29 ans, il ne m'a jamais trompé. Eƒe 29-wo ya Yesu Kristo me Et da wo Jésus ƒu ne o. te trompera pas. Eye Yesu ma da wo tsã ƒu o. Alléluia. Amen. Jésus dit, où l'avez-vous mis? Yesu be fi ka mi ɖe ɖo. On l'a amené au tombeau. Eye wotsɔe wobe wokɔe da ɖe Il dit, yɔdo me. ôtez la pierre. Be mi ɖe kpe la ɖa. Elle dit, non, mon frère, ça fait 4 jours, il sent déjà. déjà. Ao Marta be ao Yesu e- ŋkeke ame ne yɛ ele ʋeʋẽ xoxoe. Ah, certains vont dire Jésus là, vraiment, c'est un malade quoi. Ke Yesu ya tɔ ɖe yɔ be ame ya ŋutɔ mele ɖokui me. Mon bien-aimé, Jésus va faire des choses dans ta vie, les gens seront étonnés. Nɔvi lɔlɔtɔ Yesu la wɔ nu le agbeme na wo amewo la tsaka. Pour raccourcir l'histoire, Ne míatso ŋutinya kpui ɖea. Jésus commanda le jour là. Yesu ɖe gbe le ŋkeke wa dzi. Lazare sort. Be Yesu ɖe Lazaro le dogo. J'aimerais te dire que Jésus est vainqueur du tombeau. Medie ma to nɔ bena Yesu Kristo eɖu yɔdo. Si Jésus a vaincu le tombeau, Ne Yesu ɖu yɔdo je dzia. ne sais pas ce qu'il ne peut pas vaincre dans ta vie. Nyemenya nu ke dzi ma te ɖu le agbe o. Le jour là, Lazare sortit du tombeau. Eye azã wa gbe Yesu eh, Lazaro do le yɔdoa me. Il sortit du tombeau tout vivant. Eye wodo agbagbe to Ce yɔdo me. matin, Jésus va parler dans ta situation. Eye egbe be ŋkeke ya Yesu la ƒo nu le agbewo me. C'est le célibat qui est ton problème. Nyemenya ne srɔ̃maɖemaɖe nyi tɔwɔ. Problème conjugal, Esrɔ̃ ƒe be nyawoa. problème de santé. Eh, lãmesẽ be nyawoa. Jésus va parler dans ta vie. Yesu la ƒo nu le agbewo Je ne me. sais pas ce que tu traverses. Nyemenya nu yi me to ne le o. Jésus va parler dans ta Yesu vie. la ƒo nu le agbewo Mon me. bien-aimé, Nɔvi lɔlɔ̃tɔ. Jésus parla le jour là. Yesu ƒo nu le azã wa gbe. Lazare sort. Lazaro dogo. Et quand Lazare, le mort, a entendu la parole de Jésus dans le tombeau, Eye ame kuku la se Yesu Kristo be gbe le yɔdoa il me. reprit vie. Eye agbe ɖo eme. Que ta situation reprenne vie ce matin. Medo gbe ɖa bena wo nɔnɔmea Ce matin, nous sommes là pour prier avec toi. Ŋdi ya míado gbe ɖa ɖe ta Nous o. sommes là pour envoyer des messages à Jésus avec toi. Míedi bena ɖe míanɔ teƒe ya míado ame dɔdɔ Jésus na nous a Yesu. oint dans sa parole et par son esprit pour prier pour toi. Yesu e e esi ami na mi to ebe nya me to ebe amisisi me bena míado gbe ɖa ɖe ta o. Et il a dit à Marie et à Marthe, Et ne yo- vous êtes pas dit si vous croyez, vous verrez la gloire de Dieu. Egblɔ na Maria kple Marta bena ɖe nye megblɔ na mi be ne miexɔ dzi se la miakpɔ ɖeɖe o. Ce matin, ne désespère pas. Ŋdi ya megabu mɔkpɔkpɔ. Ce matin, ne désespère pas. Ŋdi ya megabu mɔkpɔkpɔ. Garde confiance. Ewo e e e dzi. Continue megaɖe par le croire o. en Jésus. Xɔ Yesu dzi se. Continue par faire confiance à Jésus. Xɔ Yesu dzi se ko. Oui, les vents vont souffler. Ayawo aƒo. Mais tiens fort. Vɔ atɔ te sese ɖe. Jésus va parler. Yesu la ƒo nu. Et je peux t'assurer Eye maka ɖe que dzi Jésus nɔ. va parler ce Be matin. Yesu la ƒo nu le Dans ŋdi ta ya vie. le agbewo me. Je ne sais pas à quel moment tu nous suis. Nye menya fi le le Mais ɖo à to mi o. l'instant où tu écoutes nos voix, Eyi ɖe kpekpe ke la ɖo to mia. la parole de l'Éternel est en train de te parvenir. Mawu be nya le va na o. Écoute, Jésus va parler. Ese Yesu la ƒo nu. Une seule chose que je vais te demander. Ɖeka pɛ ko ma biɔ so gbɔ o. Ose croire encore. Gbadzagbagba te kpɔ na Décide de agaxɔse. croire encore en Jésus. Wɔ tsatsia be yagasi xɔ Décide Yesu de lui dzi se. faire encore confiance. Egblɔ gblɔ xɔ xɔ kaka ɖe dzi le Jésus va gaƒoƒo parler ya me. dans ta vie. Yesu la ƒo nu le agbo. Jésus va parler dans ta Yesu vie. la ƒo nu le agbo. Jésus va parler dans ta Yesu vie. la ƒo nu le agbo. Ok, nous allons maintenant commencer par prier. Míatɔ gbedodoɖa dzi. Nous allons commencer par dire quelque chose à Dieu pour ta vie. Míatɔ gbe ɖa ɖe ta o. Et si tu nous écoutes, Nenyi be le le se mía ŋkɔ. tu peux aussi intervenir en direct. La te ayɔ mi le kame faa. Et nous pouvons prier encore pour toi Míado gbe ɖa ɖe ta o. en ligne. Le kame. Mais maintenant Vɔ fifi la ya. que nous serons en train d'écouter quelques morceaux Ne míanɔ se ha ɖea. pour préparer ton esprit Be míadzra wo luʋɔ kple afin que gbɔgbɔ tu ɖo. puisses souffler Bena e nate gbɔ va mía et gbɔ. dire il y a encore de l'espoir pour moi. Ne nagblɔ bena mɔkpɔkpɔ gale na ye. Oui, Ya. j'avais voulu abandonner. Medi be ma ke da si. J'avais voulu prendre d'autres Medi be décisions. ma ke da si nu sia nu. J'avais voulu prendre une autre Medi be direction. ma le mɔ bu ma tɔ. Mais maintenant, Vɔa ɖe. je peux oser encore croire en Jésus. Magate ka ɖe Yesu dzi. Parce que je sais, Menya à bena. la lumière de la parole, Le Mawu be nya que mea. mon histoire n'est pas Be terminée. ŋutinya nye metrɔ La ha. belle partie peut commencer encore. Bena eteƒe nyuitɔa ŋutinya nye be teƒe nyuitɔa la gate to edzi. Come on, maintenant, Fifia míase comment ha. pas savourer ce morceau Anɔ se ha ya. et nous allons prier dans quelques Eye instants. míado gbe ɖa. Dans le nom de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Prépare-toi, prépare-toi, Dzra ɖokuiwò prépare-toi. ɖo, dzra ɖokuiwò ɖo. Prépare-toi, Dzra prépare-toi. ɖokuiwò ɖo ne ha ya le ye dzia ɖe. Gatrɔ wɔ ɖeka kple Yesu le yiyia me. Aa nagana kpɔ mɔkpɔkpɔ ɖokuiwò. Oui. Be nu nyui ɖe la gate dzɔ le ebe agbe me. Ya, comment pas dire Jésus, j'avais voulu t'abandonner. Gblɔ na Yesu bena medie ma ke da si nu Mais sia quand nu. j'ai écouté l'apôtre, Vɔ ke mese Mawu be amea be nya. je peux encore oser croire en toi. Magate te kpɔ la ka ɖe Yesu dzi. Et moi, serviteur de Dieu, je peux t'assurer que le miracle prendra corps maintenant. Eye nye abe Mawu be ame dɔdɔ nenea, mate ka ɖe dzi nɔ bena nukunu la tɔ dzɔdzɔ fifi lae. Jésus nous a appelés pour ton bonheur. Yesu yɔ mi na ewò be nyuie. Commence par savourer ce morceau. Ah, me e, se nya ya, se nya ya. Et faire la continue maintenant par reprendre avec Jésus. Eye nagatrɔ dze gɔme kple Yesu. Et si toi tu es déjà fermement enraciné, continue par louer Jésus. Nenyi be wò ya le kpɔ be yeli ke sese ɖe le Aƒetɔ mea, gbatrɔ nɔ kafu Parce que la gloire va apparaître. Elabe ŋutikɔkɔe aɖe ɖokui fia. Au nom de Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ Come me. on. Kasiamane, miwo le yɔ wo. Kasiamane, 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 miwo le yɔ wo. Kasiamane. Kasiamane, Kasiamane, Violeo. Kasiamane, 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 Violeo. Kasiamane. Wo katã le kpoti le yɔ wo. O kasi, kasi luʋɔ ɖe. Gbɔgbɔ kɔkɔe diva, diva mia dome. O kasi, kasi ama ɖe. Wo katã le kpoti le yɔ wo. O kasi, kasi luʋɔ ɖe. Gbɔgbɔ kɔkɔe diva, diva mia dome. O kasi, kasi ama ɖe. Kasiamane, Kasi ama ɖe. Kasiamane, Kasi ama ɖe. Violeo. Wole yɔ wo. Kasiamane, Kasiamane, Kasi ama ɖe. Kasiamane, Kasi ama ɖe. Violeo. Oh. Kasiamane, Toa eye nade. Toa sioda, eye nade. Feto Yesu, Boye nublani, oh kasi, kasi amade. Toa sioda, eye nade. Toa sioda, eye nade. Feto Yesu, Boye nublani, oh kasi, kasi amade. Yogo, yogo amade. Oh tuka, tuka amade. Gbagbe, gbagbe amade. Oh kasi, kasi amade. Yogo, yogo amade. Oh tuka, tuka amade. Gbagbe, gbagbe amade. Oh kasi, kasi amade. Chers auditeurs, merci vraiment au Seigneur pour tout ce qu'il est en train de faire dans vos vies. Eye míeda akpe na Mawu nɔvi lɔlɔ̃tɔ ɖe nu ko Aƒetɔ le wɔ le miaƒe agbewo Et me. comme nous l'avions dit, Jésus est en chemin de venir. La situation peut changer. Eye abe ale si ke mígblɔe ne va Yesu Kristo le mɔti gbɔna ɣeyiɣi ya la te trɔ faa. Et nous voulons commencer par prier. Eye míedze míade Au asi moment où tu es en gbedodoɖa train me. de te dire que ma situation n'est plus soluble, je peux te dire que c'est soluble. Eke le le gblɔ bena ye be eh, nɔnɔmeawo magate trɔe o, ame te ma to nɔ be woate trɔ Quand nɔnɔme. Marie et Marthe se disaient, oh, c'est fini, Jésus était en chemin de venir. Eye Maria kple Marta wogblɔ be evɔ evɔa Yesu le mɔti va. Quand Lazare est ressuscité, les gens venaient de partout pour voir ce que Dieu a fait. Ke Lazaro fɔ ɖe tsitre amewo tso afi teƒe sia teƒe be yeava kpɔ nu ke Yesu Ta situation n'est pas la fin, mais c'est plutôt un pont qui va t'amener à une situation de gloire. Eye medze ma to nɔ bena wo nɔnɔmea mekpɔ vɔ vɔa boa enyi mɔtata ɖe ke la kplɔ sɔ yi ŋuti kɔkɔe me. Quand Lazare était là, personne ne le connaissait. Eyi Lazaro le agbe ye mekpɔ ku o ame aɖeke medze si o. Mais après sa résurrection, Eye wòfɔ ɖe tsitre. Lazare est devenu un site touristique. Eye Lazaro eva zu teƒe ɖe si ke amewo tina be Les yeayi gens ava venaient kpɔ. de partout pour voir qui est ce miraculeux là. Ame sia ame tsona teƒe sia teƒe xixe kɔ nea be yeava kpɔ Si ame ya c'était ke dans nyi notre temps aujourd'hui, on allait payer pour aller voir Lazare. Nenyi be gbe be ŋkeke ya amewo axe fe. J'aimerais ava te kpɔ dire Lazaro. que ce qui arrive dans ta vie là, c'est pour apporter un poids de gloire que Dieu réserve pour toi. Medze ma to nɔ be nu ke le dzɔ le agbewo mea ɖe Mawu be ŋuti kɔkɔe gã ɖe be dzi be ya. On t'a renvoyé du boulot, sache que tu deviendras un employeur plutôt qu'un employé. O o woawo nya wo le dɔ me ya medze ma to nɔ be wo boŋue dza ɖo dɔ teƒe la nɔ xɔ amewo ɖe. Tes enfants sont rebelles aujourd'hui et tu es troublé. Sache que ces enfants-là seront rencontrés par Jésus. Un jour, ils seront des missionnaires, ils seront des ambassadeurs de leur pays. Be ɖevi ko wo dzaglã viwo ko dzaglã ye susu wo tagbɔ dzo tsaka nɔ susu wo dzo tsaka ŋdze ma to nɔ be Yesu Kristo la do go. Je t'appelle au calme. Mawu be dɔwɔnuwo. Je t'appelle au calme. Medze ma ɖe asi dzo be. Et sache que au-delà des nuages, le soleil continue pas à Medze briller. ma to nɔ be alilikpowo be ŋgbe dome hã ŋdɔ. Commençons par prier maintenant. Je veux prier pour quelqu'un qui est troublé maintenant. Ame ɖe ke tsaka le ɖokui me. Seigneur Jésus, je prie pour mon frère, ma soeur qui est en train de m'écouter tout à l'heure, qui est troublé, qui est complètement déboussolé dans sa situation. Il ne sait plus ce qu'il faut faire. Il ne sait plus ce qu'il faut dire. Au nom puissant de Jésus, je commande que les ténèbres soient dissipées de ta vie. Maintenant même, au nom de Jésus. Je commande par l'autorité du nom de Jésus, ce nom qui est au-dessus de tous les noms, ce nom qui fait fléchir genoux à tous les démons. Je commande maintenant, situation soit renversée, situation soit renversée. Situation soit renversée au nom puissant de Jésus. Quelqu'un qui est troublé maintenant reçoit la paix de Dieu. Reçoit la paix de Dieu. Le Seigneur Jésus nous a dit, je vous laisse ma paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde donne. Je vous donne ma paix. Recevez-la maintenant. La paix de Dieu qui surpasse toute intelligence. Tu ne mourras pas. Tu ne mourras pas. Tu ne mourras pas. Reçois la paix maintenant. En tant que serviteur et apôtre de Dieu, mandaté par Dieu ou par le Saint-Esprit pour délivrer des nations, pour libérer les captifs, je commande, sors de ta situation. Sors de sa situation. Sors de ta situation. Sors de ta situation. Maintenant même, au nom de Jésus, la main de Dieu te parvient. Je vois la main de Dieu te parvenir maintenant. Je vois la main de Dieu te parvenir. La situation est en train d'être renversée. Je vois la main de Dieu te parvenir. Le miracle est en train de s'installer. Jésus est en train de venir dans ta vie. La main puissante de Dieu est en train de venir. La main puissante de Dieu est en train de venir. Reçois la touche. Reçois le changement. Reçois le changement. Reçois le miracle. Reçois la paix. Reçois le miracle. Oh, peut-être tu es marié. Il y a des années, tu n'arrives pas à concevoir. Reçois l'enfant miracle. Reçois la conception de Dieu. Nous avons expérimenté beaucoup. Beaucoup, beaucoup le miracle. les enfants miracles, des touches de la part de Dieu. Les stériles sont devenus des productives. Oh, je commande maintenant, c'est ton tour. Tu es le suivant dans la ligne du témoignage. Reçois ton témoignage. Reçois ton témoignage. Reçois ton témoignage. Reçois ton témoignage. Au nom de Jésus. Come on. Nɔvi lɔlɔtɔ, mi do gbe ɖa le gaƒoƒo ya me. Me do gbe ɖa me yi le gblɔ bena aʋa ɖe kpekpe ke ho ɖe ŋuti o le famille me, amewo tsi te ɖe ŋuti o, mele se nu ɖe gɔme o, esrɔ̃ ɖeƒea tsã mele nyɔ o. Come on. Le gaƒoƒo ya me do gbe ɖa be ahomu yawo katã ne nɔ te le Au nom agbo de me Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Asi Jésus. ɖe kpekpe ke ho ɖe ŋuti o be yeagblẽ dome koko nu sia nu ke le tsaka mɔ na o bena le subɔ Mawua tsã vɔa mele kpɔ vi ɖe ɖeke me o. Ewɔ si gbe bena le bu mɔ ye metsɔ mɔ nyuitɔ o, vɔ egbe me do gbe ɖa bena ahomu yawo ne nɔ te le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ewɔ ɖevi ma ko ɖe nunya le tagbɔ na o le le sukula le kpla nu tsã mele se ŋɖe kpe gɔme o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le wɔ nɔ si gbe bena abandonné sukula nene, vɔ egbe Mawu ƒe asi kaka le va gbɔ o, asia le ɖu dzi na o le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Ewo wa ke me kpɔ dɔ la wɔ ale va ti aƒe me le ɖi tsa le tsatsa glala, vɔ egbe me do gbe ɖa be Yehowa ke nana dɔa me ne kɔ dɔ de asi na o le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Edɔ va gbo ne ʋu, edɔ va gbo ne ʋu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Azɔ me do gbe ɖa srɔ̃ɖeƒe ma ke tsaka enu gɔmasemase le srɔ̃ɖeƒea wɔe bena wò ŋutɔ le tsaka le tsitrenu, tension, dɔléle, diabète va xɔ do se. Yehowa ƒe asikaka neva na wò. Edɔléle ke ɖɔkitɔ to nɔ be mate da wɔa oa, mele to nɔ be Aƒetɔ ƒe asikaka le va dziwò. Aƒetɔ ƒe asikaka le va dziwò. Xɔ dɔyɔyɔ fifi la yi. Afi sia afi ke le le diaspora, fi sia fi ke le le ɖo to ma, Yehowa la gate yɔ dɔ wò. Yehowa la gate yɔ dɔ wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ne le mlɔ anyi zã mea, aku dre baɖabaɖawo wova ɖena luʋɔwo dona golomo. Vɔ le gaƒoƒo ya me fi ke le le ɖo to ma, medo gbe ɖa be Yehowa ke restaure na ame be luʋɔa, eɖe asi luʋɔwo dzi eye luʋɔwo kpɔ hayahaya le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Là, maintenant, nous prions pour quelqu'un qui n'a pas de boulot. Je prie dans le nom de Jésus que l'heure de ton boulot sonne, l'heure de ton miracle de création d'entreprise, l'heure de ton miracle de création d'entreprise sonne. Au nom puissant de Jésus, je prie maintenant que tu reçoives une onction particulière. Car maintenant même, pose ta main sur ta tête et reçois une onction particulière, une onction de la part de Dieu qui donne des idées créatrices, des idées innovantes, des idées qui te permettront. Oh, je prie que tu reçoives une pluie d'idées, une pluie de bonnes idées, des idées qui te permettront d'avoir accès au grand, des idées qui te permettront d'avoir accès au grand. Comment? Maintenant que la grâce de Dieu te localise, que la grâce de Dieu t'amène auprès des grands, afin que tu puisses devenir créateur de ton entreprise, dans le nom puissant de Jésus. Oh, l'espoir n'est pas fini. L'espoir n'est pas fini. Ta situation n'est pas irréversible. Je commande maintenant que ce soit les démons, que ce soit les esprits de famille, les esprits familiers. Je commande avec l'autorité et l'onction, la grâce apostolique dont Dieu m'a donné. En cette grâce, je commande, sois libéré maintenant, sois libéré maintenant. Je commande à vous, esprit familier, libérez mon frère, libérez ma soeur, libérez mon frère au pays, mon frère dans la diaspora, partout. Mon frère, ma soeur se trouve en Afrique, en Asie, en Europe, en Amérique, en Océanie. Je commande, recevez la touche de Dieu. L'onction de Dieu brise le joug sur ta vie. Le joug de la pauvreté, le joug de la dureté, des problèmes récurrents, des problèmes têtus, des problèmes entêtés. Je commande maintenant que l'onction de Dieu vous brise de cette vie maintenant. Sois libéré, sois libéré, sois libéré. Je brise la stérilité. Je brise la stérilité des entrailles, la stérilité financière, la stérilité au niveau des boulots. Oh, que tu sois accueilli partout où tu passes maintenant. Que la grâce de Dieu te localise. Reçois la guérison miraculeuse. Reçois la guérison. Toi qui es malade, je commande au cancer, disparaît maintenant. Je commande au diabète, disparaît maintenant. Je commande au fibrome, disparaît maintenant. Je commande à l'AVC, disparaît maintenant. Les troubles psychosomatiques, les troubles émotionnels, recevez la guérison. Que la touche de Dieu vous vienne. Au nom de Jésus, au nom de Jésus maintenant. Alléluia. Quand nous étions en train de prier. Oui, eyi me míele do gbe ɖa. J'ai vu une femme. Mekpɔ nyɔnu ɖe. Tu veux quitter le foyer. Ke dzi la dzo le srɔ̃ɖeƒe. À cause des problèmes. Ɖe kuxiwo ta. En ce moment même, il y a un homme qui t'appelle. Le gaƒoƒo ya me, ŋutsu ɖe yɔna wò. Tu veux quitter cet homme-là pour aller de l'autre côté. Ye wòdzi la dzo le ŋutsu ya ŋutsuwo gbɔ la yi ŋutsu ɖetɔa Le gbɔ. Seigneur te demande de ne pas quitter. Aƒetɔ be megadzo o. De rester là-bas. Be nanɔ fi ma. Ce ne sont que des vagues de nuages. Be ahom yawoe alo etsi alilikpoe. Qui sont en train de souffler dans le foyer. Woawoe le ƒo le agbewo me. Il y aura la paix. Ŋutifafa la va. Il y aura la paix. Ŋutifafa la va. Tant que tu es en Christ. Eyi me nèle Kristo mea. Il y aura la paix. Ŋutifafa la va. Ne quitte pas ce foyer. Megadzo le srɔ̃ɖeƒe ma o. Ne quitte pas cette souffrance. Megadzo le fukpekpe ma nu o. Sinon tu vas l'élargir plutôt. Ne menye nenem oa, wò la keke ɖe edzi na ɖokuiwò. Sois béni de la part du Seigneur. Woyra wò tso Aƒetɔ gbɔ. Il y a un homme qui est dans la diaspora. Ŋutsu ɖe le duta. C'est comme si tu as rêvé. Ewɔ sigbe be wòku drɔ̃e. Que tu as mis tes pieds sur une épingle. Be wòɖe afɔ nutɔnu dzi. Mais en ce faisant, quand tu es en train de nous écouter, tu sens les bouffées de chaleur dans le pied gauche. Eyi me nèle ɖo to mí le gaƒoƒo ya mea, wòle se zozo be ŋkɔ le emiɔ me be afɔa me. Pour être spécifique, le pied gauche. Ɛɛ, bene maɖo kpe dzi tututua, emiɔ be afɔa ye. Les médecins ont dit qu'il y a rien. Dɔkitawo be yewomagate wɔe o. Mais c'est de l'envoûtement. Vɔa eya nyi dzoɖuame. En ce moment, quand j'ai mis mes mains sur mon pied gauche. Eyi me meɖe asi ɖe nye emiɔ be afɔa dzia. Je vois que le Seigneur est en train de te guérir. Mele kpɔ be Aƒetɔ le yɔ dɔ wò. Reçois cette guérison. Xɔ dɔyɔyɔ ma. Reçois cette guérison. Xɔ dɔyɔyɔ ma. Reçois cette guérison. Xɔ dɔyɔyɔ ma. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Oui, il y a un autre. Ame bu ɖe li. C'est un homme aussi. Etsã nyi ŋutsu ye. Il est toujours dans la diaspora. Ele duta. Tu étais chrétien. Wònyi Kristotɔ va yi. Tu adores le Seigneur. Wòsubɔna Aƒetɔ tsã. Présentement, tu continues pas l'adorer. Fifia nègale subɔe. Mais à cause du problème de papier. Vɔ le homa be nya ŋuti ta. Tu as envoyé de l'argent. Wòsɔ ga ɖo ɖe aƒe. Pour qu'on te fasse des guigris ici. Bena woawɔ woawɔ bo na wò alo woayi nukaƒe lo nuwɔƒe na wò. Je vois que ça va te tourner à l'envers. Mekpɔ bena ela va trɔ bubui na wò. Ça va tourner à l'envers. Manyo o, madze edzi o. Et tu seras obligé d'être déporté ici. Ye wònya wɔwɔ oa, wola va nya wò dzo le dua me. Mais je prie pour toi. Vɔ ŋdo gbe ɖa ɖe Que tawò. cela n'arrive pas. Be ya megave eme na wò o. N'adore pas deux dieux. Mègasubɔ Mawu ame eve o. Sois ferme. Nɔ te sesẽ ɖe. Sois ferme. Nɔ te sesẽ ɖe. Ce n'est que de l'ouragan. Ɛ ayahomu ya ele ƒo. Ça va passer. Ela va yi. Le Seigneur est capable de te donner tes papiers. Aƒetɔ la te na wò homa. Aie confiance en lui. Kã ɖe Aƒetɔ dzi. Tu dis que toi-même tu ne vas pas aller. Wogblɔ be ya ye ŋutɔ ye ma yi Que o. ce sont les parents qui vont le faire pour toi. Bena dzilawoe la yi nuwɔƒe na Comme ye. c'est ton argent que tu as Vɔ envoyé, egawoe nèsɔ ɖo ɖa. c'est toi-même qui es arrivé Ke wa là-bas. wò ŋutɔe yi ye wa. Donc sois ferme. Tɔ te sesẽ ɖe. Sois ferme. Tɔ te sesẽ ɖe. Le Seigneur va produire de Aƒetɔ la miracles. wɔ nukunu. Je vois quelqu'un. Mle kpɔ ame ɖe. Après avoir écouté ce message, Eyi me nèse mawunya ya tu as vɔ. des maux de bas-ventre. Ɛɛ aŋɔ mele ɖu o. Mais tu vas commencer par avoir des règles. Ela va tɔ asiɖeɖe anyi. C'est pas le moment des règles. Menye asiɖe anyi be Mais game tu vas o. commencer par avoir des règles. Vɔ la kpɔ be ke adɔme ale ɖu o vɔa. C'est le Seigneur qui te guérit comme ça. C'est le Seigneur qui te guérit comme Aƒetɔ ça. ele yɔ dɔ Le nenea. moment des règles n'est pas encore arrivé. Ɛ asiɖe anyi be game mekpɔ Mais su tu na o. vas avoir des règles. Vɔa o la ɖe asi anyi. Il est en train de te délivrer des règles douloureuses. Aƒetɔ le ɖe wò tso asiɖe anyi ke nyi vevesese tɔ Sois asi me. béni de la part du Woyra Seigneur. wò tso Aƒetɔ Au gbɔ. nom de Jésus. Le Yesu ƒe Quand ŋkɔ nous me. quittons l'antenne, Ne mi dzo le mɔa vous nua, pouvez nous appeler mi la te yɔ mi sur 90 le 90 25 25 19 19 43 43 90 90 17 17 64 64 58. 58. Je vais répéter encore. Magagblɔe ke. 90 17 64 58 90 25 19 43. Si vous ajoutez le code du Togo 00228, vous allez nous toucher. Et si vous avez besoin de la prière, on peut prier pour vous. Soyez bénis de la part du Ne mi Seigneur. yɔ mi le nɔmba mawo dzi kpoa, mi la ke ɖe mía ŋuti eye wòle WhatsApp ye o, wòla ke ɖe mía ŋuti le nɔmba ma dzi. Wòle Telegram ye o, wòla ke ɖe mía ŋuti le nɔmba ma dzi. Mawu ne yra mi. Que le Seigneur vous bénisse et qu'il vous garde. Mawu ne yra mi ne wòakpɔ mia ta. Qu'il veille sur vous et qu'il vous protège. Ne kpɔ mia ta ne wòadzɔ mia Qu'il ŋuti. élargisse vos limites. Ne ba keke miaƒe agbadɔ ɖe dzi. Et que vous soyez le second, le suivant dans la ligne de Eye témoignage. mianye ame siwo ke anyi ɖaseɖilawo le ŋkekekewo gbɔna me. Restez bénis dans le nom de notre Seigneur Jésus. Woayra mi le Aƒetɔ ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Bye bye. Bye bye. Kasiamade, Kasiamade, Vivoleo. Kasiamade, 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 Vivoleo. Kasiamade. Wo katã le klodzi le yɔwò. O kasi, kasi luʋɔ ɖe. Gbɔgbɔ kɔkɔe ɖi va, ɖi va mía dome. O kasi, kasi ama ɖe. Wo katã le klodzi le yɔwò. O kasi, kasi luʋɔ ɖe. Gbɔgbɔ kɔkɔe ɖi va, ɖi va mía dome. O kasi, kasi ama ɖe. Kasiamade, Kasi ama ɖe. Kasiamade, Kasi ama ɖe. Vivoleo. Wole yɔwò. Kasiamade, Kasiamade, Kasi ama ɖe. Kasiamade, Kasi ama ɖe. Vivoleo. Oh. Kasiamade, Toa eye nade. Toa sioda, eye nade. Feto Yesu, Boye nublani.